Para sa nagkapirang albayano, dakula ang naging ambag ni Andres Bonifacio sa katalingkasan kan nasyon sa pananakop kan mga dayuhan. Ang 16 anyos sa si Mary Joyce kan Barangay San Francisco, Santo Domingo, Albay, dakula daa ang respeto sa nasabing heroe. Importante na tigrurumdum ta siya because malaki ang naging contribution niya dito sa Pilipinas. Ang magkaklaseng John Paul asin Aliester Yusef, hanga mandaa sa isog asin tali ni Bonifacio, na binansagang ama kan revolusyon asin himagsikan. Importante po na celebrate natin yung kaarawan ni Andres Bonifacio po kasi si Andres Bonifacio po is isa po sa naglaban po sa bansa natin po sa mga Espanyol po nung panahon po na sinasakop po din na tayo. Dahil po siya po garon naging way para magkaigwa ang mga Pilipino kusog na bot kalabanon or magkaigwa freedom para po sa Pilipinas, sa bansa po. Para naman kay John Robert, siring ni Bonifacio, dapat magkaigwaman nin pagkamuot ang lambang Pilipino sa sadiring nasyon. Tiga-celebrate ta siya para parang magbigay pasasalamat sa binigay niyang karangalan sa ating bansa. Isa po siya sa dahilan kung bakit tayo malaya ngayon. Salamat dahil sa'yo mayroon tayong kalayaan. Si Jacqueline, basta daa sinabing Andres Bonifacio, ang kilusang KKK ang nararamdaman niya. Ang Andres Bonifacio Day po kasi yan yung pag-celebrate bilang parang sign po para sa determinasyon at katapangan ng Andres Bonifacio. Mientras tanto, nakisumaro man ang banwaan kan Santo Domingo, Albay sa komemorasyon kan ika-159 kamundagan ni Andres Bonifacio, kung sain nagkaigwa ng red-laying ceremony asin flag raising ang personalis kan munisipyo asin PNP. Para sa mga storyang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.